Voilà, bonjour ou bonsoir. C'est Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, lundi 2 juin 2025, je viens amener un communiqué concernant le recensement au Sénégal. Ça a commencé. Donc, je vais commencer en français et après, je vais terminer en pulaar. Donc, c'est un communiqué du section de l'UFDG, Parcelles Assainies, unité 10. Donc, la section de l'UFDG des Parcelles Assainies, unité 10, dirigée par son secrétaire général, Monsieur Falilou Ba, informe tous les jeunes Guinéens âgés de 10 ans et plus que l'opération de recensement électoral a commencé ce dimanche 1er juin 2025. Donc, ça veut dire qu'ils ont commencé hier. Et se poursuivra jusqu'au jeudi 20 avril 2025. Donc, vous avez jusqu'au jeudi 20 avril pour se recenser, à partir de 10 ans. Lieu où vous devez vous recenser. Terrain derrière l'église, unité 10, Parcelles Assainies. Ok. Pièces acceptées. Donc, au début, ils avaient accepté les extraits, les passeports, les cartes d'identité, les cartes consulaires. Ils avaient accepté tout ça. Mais actuellement, l'information qu'on a reçue récente, c'est si vous voulez vous recenser sur les points de recensement qu'ils appellent CARL, il faut aller avec un extrait de naissance. Si vous n'avez pas d'extrait de naissance, vous ne pouvez pas. Parce que avec la carte d'identité, vous pouvez aller au consulat ou avec le passeport. Vous allez au consulat pour chercher d'abord un jugement supplétif. Donc, c'est en ce moment que vous pourriez. Donc, mais si vous avez un extrait, vous pouvez aller dans tous les points de recensement au Sénégal. Par exemple, à Parcelles Assainies, unité 10. Et c'est derrière l'église, hein. C'est derrière l'église, unité 10. Voilà. Donc, ne négligez pas cette information. Allez-y vous recenser à partir de maintenant. S'il y a beaucoup de points de recensement, c'est pas seulement à Parcelles. Mais là, nous avons l'information que nous a fait parvenir un des membres du bureau de section de Parcelles qui s'appelle Saïdou. C'est lui qui m'a fait parvenir l'information pour que cette information puisse faciliter aux gens pour le recensement. Donc, nous allons la diffuser en pulaar. Haray musiɓɓe an, on jaaraama, mi salmini on. Ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko tenen ɗo, ñande 2 juin 2025. Haray ko ɓe musiɓɓe meɗen wonirɓe Parcelles Assainies, section UFDG on, unité 10. Ko kamɓe hewtini en ɗo communiqué. Fii honɗum? Fii jama, fii anndingol jama on recensement on fuɗɗike hanki e dimanche. Donc, wo section UFDG on unité 10 inni, e hoore konngol secrétaire maɓɓe général on, Monsieur Mamadou Falilou Ba, informi en, en fow gilandema mo duuɓi 10. Hein? No waawi yawde recense o fuɗɗike. Donc, haray non, gilandema hanki fuɗɗi. E ɗum ɗo non wo kontinay haa ñande 20 ndu lewru dariidu ɗo, ñande 20 gasata. Wo non haray ko honto ɗum ɗo ɗen wone waɗeede? Ɗum ko église on, Parcelles unité 10 woni ɗon, ko ɓaawo église on. Voilà. Ɓaawo église on, so on hewti ɗon, wo haray ko ɗon woni point de recensement on. Wo pièce ji duwaaɗi naɓoreede ɗin fii recensagol ngol. Donc, wo hari law ɓe inni carte d'identité, passeport, fow hiɗa waawi naɓorde, permis de conduire, wo hari fow hiɗa waawi naɓorde. Jooni non, wo ɓe inni naɓorgol pièce carte d'identité, passeport, extrait, permis, fow, haray ko ko consul on yahata. Si tawii ko extrait on jogiɗaa, haray hiɗa waawi yahude ko point de recensement ji. Wano Parcelles ɗo, hiɗa waawi yahude hara ɗa jogii extrait on tun, winnditoɗaa. Donc, haray ɗum ɗon ko teddungal e meɗen. Haray non, ko yo jamaa on anndu ko haa ñannde 20 woni recensement on. Donc, jogiiɗo extrait on tun, hino waawi yahude e kala point de recensement, ko ɓe innata CARL kon, haray ɗon waawi yahude ton. Jogiiɗo passeport ma carte d'identité, ma permis de conduire, no yahu ko consul, ko consulat Guinée wonɗo Dakar on. Mi anndaa si ko Ouakam, mi sikki ko Ouakam. En tout cas, ko consulat on. Yo on tigi yahu ton si tawii ko permis jogii, ma carte d'identité, ma passeport. Donc, haray ɗum ɗon ko teddungal e meɗen. On tigi si yehii ton kadi, ko honɗum ɗaɓɓata taw? Ko jugement supplétif ɗaɓɓata. Ko sa heɓii jugement supplétif on, non on tumaati, comment dirais-je, non on tumaati waawa ɗumannaade, waawa recensagol. Voilà. Ko il faut ɗaɓɓa ɗum ɗon haa gasa non si waawoya non heɓude ko heddi kon. Voilà. Haray ko ɗum ɗo adduno lan ɗo, mi yaltay ɗo jooni e o live ɗo, parce que mi yiɗa jillindirde o information ɗon e ko mi faala yewtude jooni, miɗo yiltitaade ɗo, mi yewta en ɗo ko yehi e fii yewtere miɗo nani sœurjo meɗen wonɗo Canada ɗo no waɗi. Donc haray miɗo yaltude o live ɗo, mi naata e live goo. Haray en jooni si Allah jaɓi. Mes chers compatriotes, j'arrête là le live, c'était juste pour le communiqué concernant le recensement. À très bientôt et bon courage à tout le monde. Je reviens tout de suite pour un autre live.